Уксё тӥрлык, чыртывесь — вашкала удмурт нылкышнолэн валтӥсь чеберъяськонэз. Туала вакытэ солэн выль улонэз кутске шуыны луоз. Якшур-Бӧдьяысь Анжела Шуминалэн капчиятэм чыртывесез «Устоесь синпель» нимез басьтӥз. Ми верамы, кызьы со вал, малы со вал удмуртъёслэн, финно-угорский калыкъёслэн, малы сое нулло вал, кызьы сое нулло, кызьы анай нылызлы сое сётэ вал, люке вал аслэсьтыз кузь, бадӟым люкам монистозэ люке вал, и нылыз бызьыкы солэсь кузьма вал ини, и со нылыз опять сое йылтэ вал ини аслыз. 1724-тӥ арын удмурт нылкышнолэн узыр уксё тӥрлыкез Александр Первыйлэн синшораз йӧтэм. Россия эксэй соку Якшур-Бӧдьяла дугдылэм. Куаретэм: малы пе тазьы коньдонэз арам кариськоды, пасяськоды шуыса. Но удмурт нылкышно соку шуэм: мон озьы тынэсьтыд, эксэйлэсь тусбуйдэ, сюлэммылы матэ карисько. Та учырез тодэ вайытэ туала черкогуртлэн шораз ик пуктэм синпелет. Но уксё тӥрлыклы зэмос манетъёсты кутэмлэсь Якшур-Бӧдьяос возисько ик. Можно использовать и пуговицы, и вот сейчас просто диски такие металлические можно украсить. Можно украсить ракушками. Вот. Это же как современное уже идёт, вот, а именно что она вот блестит и шуршит, и шумит, это как идёт обереговое, шумящее украшение. Вераны кулэ, «Туристический сувенир» конкурсын Якшур-Бӧдьяослэн куролэсь лэсьтэм арбериоссы но, мунёоссы но умой дунъет басьтӥзы. Вормонъёссы вал мукет ужрадъёсын но. Ми ветлӥм туэ Чебоксары, «Урал» мастеровой конкурсэ, отын куроен ужасьмы тоже милям басьтӥз специальный диплом. Со вылӥ дунъяське. Вуз карыса ветлӥськом тросэтӥ, али гинэ ми вуим Уфаысь, «Уфа арт-ремёсла сувениры» фестиваль-ярмаркае ветлӥм. Каждый ар ветлӥськом Москвае Гербер празднике. Озьы ик башлыослэн ужъёссы пумен паськытгес вӧлмо калык пӧлы, зэмос синпель сямен, азьлань нуо удмурт историез но чеберлыкез. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, Юрий Зелененький, «Иворъёс».